Azul fell-awen. Ass-agi ad nerzu ɣer lemɛinṣra uzemmur n Muḥend Akli Gucciɛ d warraw-is i d-yezgan deg taddart n At Ḥemdun, i yeldin tiggura aseggas-agi s yiwen n lfal yelhan aṭas, anda i d-ssufɣen yiwet n ṭṭabla yeččuren d lmaklat tiqburin i widak i d-yerzan ɣer lemɛinṣra. Lemɛinṣra n Muḥend Akli d warraw-is d yiwet n lemɛinṣra i mu qqaren lemɛinṣra tatrart, huilerie moderne, i yettwassnen s tezdeg d zzit-is i yettwaṣennfen d zzit ifazen. Aɛeqqa uzemmur uqbel ad yuɣal d zzit n ṣṣenf ifazen, huile de bonne qualité, yettɣerbil yerna yettsirid, yettɛedday-d ɣef aṭas iḥercan akka i tettwalim akka. Ula d kunwi ma tebɣam azemmur-nwen ad d-ifk zzit n ṣṣenf ifazen, neɣ tebɣam ad taɣem zzit ajdid n useggas-agi, ama d lvierge neɣ l'extra vierge, rzut-d ar lemɛinṣra n Muḥend Akli d warraw-is i d-yezgan deg taddart n At Ḥemdun, ad tawim zzit lɛali s ssuma lɛali. Tilifun: 05 59 82 51 53. Lemɛinṣra n Muḥend Akli d warraw-is, le prix d la qualité. Ma kan sraḥeɣ-d zzit-agi ajdid, rzant deg wahin anida. Kulci mebruk.